Halo, ini merupakan slime yang saya buat dari sunlight. Hasilnya benar-benar glossy ya teman-teman, bisa dilihat. Ini dari sunlight dan memang agak lengket ya. Oke, kita simak tutorial pembuatannya. Check it out. Oke teman-teman, sebelumnya jangan lupa subscribe, like, dan komennya ya. Yang pertama-tama kita tuangkan clear glue. Ini lem bening, saya pakai lem final. Ini saya kemasan yang kecil ya, ini saya beli 4.000. Kemudian kita tuangkan sunlight. Harus berimbang ya antara kuantitas clear glue sama sunlightnya, jadi sama-sama besarnya. Langsung kita aduk. Ini aku bikinnya nggak terlalu banyak ya, seperti biasa saya selalu bikin cukup kecil. Kita aduk sampai benar-benar tercampur ya. Oke, yang belum subscribe silahkan subscribe, like, dan komen. Selanjutnya ini langsung saya kasih slime activator ya dari GOM, dan ini langsung mengental. Oke, sebetulnya dari sini kita sudah bisa menyimpulkan kalau slime ini jadi kalau kita diamkan ya selama sehari atau sampai 3 hari. Cuman masih lengket sekali ya seperti ini. Ya, ini sudah menggumpal, cukup didiamkan saja. Besok kita lihat pasti sudah bagus. Nah, cuman di sini saya pengen menambahkan lem fog ya, supaya dia tidak lengket. Nah, kalau bisa dilihat kan ini kan sudah jadi sebenarnya, cuman dia teksturnya masih sangat lengket karena dari sunlight ya. Oke teman-teman, nanti bisa request ya, saya harus bikin slime dengan apa gitu, silahkan ditulis di kolom komentar. Tutorial slime membuat dengan bahan apa, silahkan. Ini saya tambahkan slime activator ya, berharap tidak lengket tapi masih tetap lengket. Jadi solusinya kita harus menambahkan lem fog. Ini lem fog, saya kasih lem fog dan saya langsung aduk pakai tangan. Lihat ya, setelah kita kasih lem fog dia langsung mengental. Bisa dilihat dia langsung mengental, cuman warna hijaunya agak pudar ya karena tercampur dengan putih lem fog. Dan saya tambahkan lagi slime activator, berarti saya sudah 3 kali menambahkan slime activator. Dan ini semakin banyak kita menambahkan lem fog, ini jadi semakin banyak ya slime-nya. Yang tadi kita bikin sedikit, ini semakin banyak. Oke, langsung saya skip dan ini hasilnya. Ini glossy sekali ya teman-teman, bisa dilihat. Ini sudah nggak lengket karena kita tadi kasih lem fog. Oke teman-teman, bisa dicoba ya di rumah dan dijamin berhasil. Jangan lupa slime activatornya pakai GOM ya, obat sariawan, bisa dibeli di apotik dan itu murah. Oke, sampai jumpa lagi di video slime berikutnya. Silahkan yang mau request tinggal ketik di kolom komentar. Terima kasih teman-teman.